Sapa bhâi nelpon? Halo, assalamualaikum. Apa, Lè'? Waalaikumsalam. Kok lama banget sih angkatnya? Oh, iyâ, ta' langkong, Lè'. Ko' ghi' ju'-toju', yâ, sambi ngabâssaghi foton bân sè raddhin rèya. Oh, iyâ, dâ' remma lagghu dhâddhi sè nabuwâ sabbhâng ka Gunung Tabarabba? Aku mau minta maaf. Aku datangnya sama Rimba. Bâh, dhâddhi bâ'ân lagghu sabbhâng bân Rimba, ra? Arapa mè' ta' pacaran bân Rimba sakalè? Nanti aku jadian beneran loh. Iyâ, ta' arapa la, mon kèra ghi' Rimba punya sabbhâng. Nyebelin banget sih jadi orang. Udah, kalau kayak gitu aku males ngomong sama kamu. Iyâ, Dinara, coba pegghel dâ' iyâ ka sèngko' bâ'ân, sayang. Jhâ' engko' ghun aghâjâ'. Bâ'ân kan sayang ka engko'. Kok bisa? Tahu? Iyâ tao, sayang, jhâ' la bâ'ân tang cinta sè tadâ' polè. Tapi kita jauh. Makè la jauh, jhâ' rèngan atèna bâ'ân pagghun semma' ka tang atè. Aku sayang sampai mati, segenap hati ini.